Salatu wassalam ala Rasulillah ya amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Asyhadu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi bertemu dalam majlis ilmu yang pernah mendapat gelaran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Lebih-lebih lagi majlis ilmu yang kita adakan ini pada hari Jumaat penghulu semua hari, dan timingnya pula setelah salat asar menjelang maghrib. Yang pernah disebut oleh Nabi timing yang paling mujarab, mustajab bila kita berdoa adalah ketika ini. Ditambah pula di tempat Ustaz sekarang ini hujan sangat lebat. Itu juga salah satu timing menurut Nabi yang bila kita berdoa sangat makbul. Alhamdulillah. Pelajaran kita pada hari ini yaitu tentang keutamaan akidah. Islam menurut bahasa maknanya tunduk, patuh. Islam maknanya menyerah diri bulat-bulat kepada Allah Azza wa Jalla. Tetapi kita perlu ingat ketundukan, kepatuhan seseorang tidak akan mungkin kalau mereka itu tidak kenal siapa itu Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Maha Ghaib, dan mustahil kita dapat mengenal Allah tanpa mengenal sifat-sifatnya. Oleh sebab itu, setiap umat Islam, tak kira lelaki, tak kira perempuan, mesti memiliki akidah yang kuat, keyakinan yang kuat, kepercayaan yang mantap terhadap Allah Azza wa Jalla. Kemantapan akidah, kemantapan keyakinan atau kepercayaan inilah yang dipanggil dengan akidah. Itu sebabnya topik kita pada petang ini keutamaan akidah. Cuma untuk mengetahui kehebatan dan keutamaan akidah, kita perlu kepada bukti-bukti. Insya-Allah dalam masa 1 jam setengah ini, kita akan buktikan sembilan bukti tentang betapa pentingnya akidah. Okey, kita akan sebut satu demi satu bukti-bukti keutamaan akidah. Sebelum Ustaz masuk bab ini, bagus juga kalau Ustaz ceritakan pengalaman berdakwah di Nusantara 40 tahun lebih, bahwa umat Islam Nusantara kurang mendapat pendedahan
tentang akidah. Sebagaimana pendedahan tentang ibadat dan akhlak. Akidah sangat kurang. Buktinya, tanyalah umat Islam Nusantara tentang rukun, syarat dan perkara yang boleh membatalkan ibadat, salat, puasa, zakat, haji. Pada umumnya mereka boleh jawab. Tapi lambang akidah, dua kalimah syahadat, rukun nomor 1, sangat banyak dari kalangan umat Islam Nusantara yang masih lagi kabur, tidak clear. Lebih-lebih lagi tentang rukun dua kalimah syahadat. Rukun la ilaha illallah ada 2. Syarat la ilaha illallah ada 7. Perkara-perkara yang boleh merosakkan la ilaha illallah ada 10. Begitu juga Muhammadur Rasulullah ada rukun syaratnya. Bila perkara-perkara yang berkaitan dengan dua kalimah syahadat ditanya, banyak yang kabur. Banyak yang tidak boleh jawab. Padahal rukun Islam meletakkan dua kalimah syahadat sebagai rukun pertama, menunjukkan bahawa rukun inilah yang perlu kita beri priority, yang perlu kita beri keutamaan. Okey. Nah, sekarang kita ingin buktikan akan keutamaan akidah dalam Islam. Yang pertama sekali, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdakwah selama 23 tahun. 23 tahun. Pada 2 tempat. 13 tahun pertama di Mekah, 13 tahun dan 10 tahun di Madinah. Ibadah salat diwajibkan ke atas Nabi Muhammad dan umatnya bermula tahun yang ke-12, yaitu setahun sebelum hijrah ke Madinah. Baru ada peristiwa Isra' dan Mi'raj. Turun dari Isra' Mi'raj baru ada salat. Yang sebelumnya tidak ada. Lebih-lebih lagi puasa, zakat dan haji. Puasa, zakat dan haji semuanya diwajibkan ketika Nabi berada di Madinah. Timbul pertanyaan, apa yang Nabi buat 12 tahun pertama? Belum ada salat, puasa, zakat dan haji. Jawabnya, Nabi tanamkan dalam jiwa para sahabat akidah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu bukti pertama. Bukti yang kedua, tertib urutan rukun Islam. Semua kita tahu rukun Islam ada 5. Salat tidak pernah dijadikan sebagai rukun yang pertama. Lebih-lebih lagi puasa, zakat dan haji. Paling tinggi ibadah salat yang dikatakan sebagai tiang agama. Dia jatuh pada rukun Islam yang kedua. Baru menyusul zakat, puasa dan haji. Urutan itu menunjukkan akan keutamaan dua kalimah syahadat yang mewakili akidah Islamiyah. Ini sesuai dengan sabda Nabi
sallallahu alaihi wasallam, ibda bima bada Allahu bihi. Artinya, mulailah olehmu, dahulukan olehmu apa yang telah didahulukan oleh Allah. Sebagai contoh, ayat tentang beruduk sebelum salat. Idza qumta ila salah, bila kamu akan mendirikan salat, hendaklah kamu basuh muka dulu, kemudian tangan hingga ke siku, kemudian sapu kepala, dan yang keempat, basuh kaki. Kita tidak boleh buat yang disebut dahulu itu di belakang, atau di belakang yang kita letakkan ke depan. Tak boleh. Tidak sah salat tanpa wuduk. Tidak sah wuduk tanpa dibuat secara berurutan atau tertib. Sebagai contoh, begitulah kedudukan dua kalimat syahadat yang mengawali kita punya rukun Islam. Begitulah mengapa diletakkan rukun iman kepada Allah nomor satu, baru menyusul iman kepada malaikat, kepada rasul, pada kitab, begitu seterusnya. Ini prinsip. Itu sebabnya Nabi SAW memberi panduan, ibda'u bima bada Allahu bihi. Mulai olehmu sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah mulai. Jadi dalam konteks ini, rukun Islam yang 5 dimulai dengan dua kalimat syahadat. Dan syahadat ini adalah lambang akidah. Sedangkan yang lain-lain, salat, puasa, zakat, haji, itu semuanya ibadat. Itu sebabnya ibadat kita banyak macam mana pun, bila dua kalimah syahadat rosak, maka rosak semua amal ibadat yang kita lakukan. Kita boleh lihat pada ayat 63 dari surat Az-Zumar. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La in asyrakta la yahbatanna 'amaluk. Bila kamu terlibat dengan syirik, maka hancur musnah seluruh amalan kamu. Ini menunjukkan bahawa akidah ini sangat mustahak, yang diwakili oleh dua kalimat syahadat. Iman pada Allah, iman pada Rasul, dan rukun-rukun iman lainnya. Sudah dua bukti akan keutamaan ilmu akidah. Yang ketiga, seluruh ayat Al-Quran, 6,000 ayat lebih, sebenarnya mengandung unsur-unsur tauhid, sama ada secara tersurat atau tersirat. Ustaz ulang sekali lagi, bukti yang ketiga. Al-Quranul Karim, kalamullah. Setiap ayat mengandungi unsur akidah. Sama ada tersurat, tertera, atau tersirat. Sama ada mantuk, tersurat, atau mafhum, tersirat. Sama ada ia menyebut tentang nama-nama Allah, sifat-sifat Allah, perbuatan-perbuatan Allah, perkataan Allah, atau mengandungi ajakan agar menyembah Allah, atau larangan menyekutukan Allah, ataupun mengandungi perintah atau larangan Allah, mematuhinya, atau mengandungi ikram, memuliakan Allah. Itu kandungan utama dalam Al-Quran.
Sehingga ada satu buku atau kitab yang judulnya Khuz Aqidataka minal Al-Quran. Ambillah akidahmu daripada Al-Quran. Sebab akidah adalah sesuatu yang meyakinkan, dan keyakinan tidak boleh muncul dari sumber yang boleh diragukan. Jangankan kata-kata atau pendapat manusia, hadis pun tak boleh dijadikan landasan. Ilmu akidah, andai kata hadis itu derajatnya dhaif. Dhaif maknanya lemah. Sebab kata ulama hadis, hadis lemah hanya membawa result syak atau zan. Ustaz ulang sekali lagi. Jangankan fikiran manusia atau akal manusia, rasional atau logika manusia, tak boleh dijadikan sebagai dalil atau referensi untuk ilmu akidah. Hatta hadis Nabi yang derajatnya dhaif pun tak boleh dijadikan hujah untuk persoalan akidah. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz? Sebab hadis beza dengan Quran. Quran semuanya adalah meyakinkan. Sebagaimana firman Allah pada ayat 2 dari surat Al-Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan berada di dalamnya. Allah menafikan tidak ada ragu dalam Al-Quran. Ini hari Jumaat, kita digalakkan supaya membaca surat Al-Kahfi. Apa kata Allah tentang Al-Quran? Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitab walam yaj'al lahu 'iwaja qayyima. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan ke atas hambanya kitab, yakni Al-Quran. Lalu Allah Subhanahu wa taala sifati Al-Quran, walam yaj'al lahu iwaja. Dalam Quran itu sedikit pun tidak ada kebengkokan. Semuanya lurus, qayyima. Qayyima dengan maknanya mustaqim. Lalu apa maknanya Quran itu di dalamnya tidak ada yang bengkok? Kata ulama tafsir, makna Quran dinafikan perkara bengkok di dalamnya karena dalam Quran tidak ada dongeng. Dalam Quran tidak ada dusta. Dalam Quran tidak ada perkara yang menyusahkan. Lebih jelas lagi ayat 2 tadi. Zalikal kitabu la raiba fi. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Oleh sebab itu, akidah mesti diambil daripada Al-Quran. Kalaupun mau diambil dari sumber lain, boleh. Iaitu hadis Nabi. Mesti hadis itu hadis yang sahih, bukan hadis yang dhaif. Sebab hadis yang dhaif hanya membawa result zan, iaitu sangkaan. 50-50. Mungkin Nabi sebut dan mungkin Nabi tidak sebut. Oleh sebab itu, hadis yang dhaif tidak boleh dijadikan referensi, rujukan dalam bab akidah. Lihat, ini dia yang dimaksudkan dengan bukti yang ketiga. Semua ayat Quran, apakah mantuk tersurat atau mafhum tersirat, semuanya menyebut tentang akidah. Sifat Allah, zat Allah, perbuatan Allah, taat kepada Allah, janji-janji Allah bagi orang yang taat, iaitu syurga. Janji-janji Allah bagi orang yang durhaka atau orang kafir, iaitu neraka. Meniti siratal mustaqim, timbang menimbang amalan di padang mahsyar. Semua tertera di dalam Al-Quran. Okey.
Sekarang kita berpindah kepada dalil atau referensi atau bukti yang keempat. Bukti yang keempat sebagai contoh untuk membuktikan kebenaran bukti ketiga, coba perhatikan tafsir surat Al-Fatihah. Okey, kita ambil sebagai contoh surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah disebut dengan Ummul Kitab. Surat Al-Fatihah disebut sebagai Ummul Quran, induk Al-Quran. Nama tersebut diberi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi isyarat seolah-olah semua kandungan Quran, semua konten Al-Quran, kalau mau disimpulkan, semuanya tersimpul di dalam surat Al-Fatihah. Itu sebabnya salat tidak sah kalau tidak baca surat Al-Fatihah. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca surat Al-Fatihah. Sampai begitu. Kalau ditanya apakah kelebihan surat Al-Fatihah? Sebab surat Al-Fatihah adalah induk Al-Quran. Coba perhatikan betapa akidah yang dikandung oleh surat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang pengasih Maha Penyayang. Semua ini pembahasan akidah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji milik Allah, Tuhan sekalian alam. Semua tentang Allah. Dia adalah Rabb. Ar-Rahmanir-Rahim, lagi-lagi tentang Allah. Malik Yaumiddin, dia adalah raja pada hari pembalasan. Hari pembalasan juga akidah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Dia mengandung makna tauhid, uluhiyah. Kalau Rabbil Alamin tadi itu mengandung tauhid rububiyah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dia mengandung tauhid uluhiyah atau tauhid ibadat. Akidah lagi. Ihdinas siratal mustaqim. Hidayah yang diberi oleh Allah, Al-Hadi, yang Maha Pemberi hidayah. Itu adalah sifat bagi Allah. Siapa orang yang telah mendapat hidayah? Dijelaskan oleh Allah dalam ayat berikut. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Iaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat. Siapakah orang-orang yang telah diberi oleh Allah nikmat? Perjalanan mereka lah jalan yang lurus. Allah explain lagi pada ayat 69 dari surat An-Nisa. Ulaikal ladzina ma'allah, ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Orang yang telah Allah beri nikmat itu, mereka adalah nabi-nabi, siddiqin, syuhada, salihin. Itu sebabnya kalau kita ingin berada di atas jalan yang lurus, kita mesti ikut Nabi yang bagi kita tentu saja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akidah lagi, iman pada Nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Siddiqin seperti Abu Bakar, syuhada orang yang mati syahid seperti Umar, Osman dan Ali. Betul tak keempat-empatnya dijamin masuk syurga? Akidah lagi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
bukan golongan yang dimurkai dan bukan pula golongan yang sesat. Kesimpulannya, keseluruhan ayat demi ayat dalam surat Al-Fatihah boleh dikatakan 99% adalah tentang akidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini belum lagi kalau kita ambil kata-kata Imam atau Abdullah ibnu Mas'ud ketika beliau ditanya, "Wahai Abdullah ibnu Mas'ud, kalau Al-Fatihah itu induk Al-Quran, apa pula induk atau inti surat Al-Fatihah?" Ustaz ulang sekali lagi. Orang yang pakar di zaman Nabi tentang tafsir Al-Quran, antara lain Abdullah ibnu Abbas, yang kedua Abdullah ibnu Mas'ud. Abdullah ibnu Mas'ud ketika ditanya, kalau inti Al-Quran keseluruhannya ada dalam surat Al-Fatihah, itu sebabnya dia dipanggil dengan Ummul Kitab atau Ummul Quran. Apa pula induk atau inti surat Al-Fatihah? Abdullah bin Mas'ud jawab, inti Al-Quran Al-Fatihah dan inti surat Al-Fatihah adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Ungkapan iyyaka na'budu sama betul dengan la ilaha illallah, kalimat tauhid. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Allahu Akbar. Kita hendak lihat dari angle mana pun, Quran memang kitab akidah. Paling utama kandungan Al-Quran adalah akidah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita masuk bukti yang kelima. 5 ayat pertama daripada surat Al-Baqarah lagi-lagi menyatakan betapa pentingnya kedudukan akidah yang sahihah. Ustaz, cakap saja berdasarkan apa yang Ustaz yakini. Setelah Al-Fatihah seperti itu, kandungan utamanya adalah tentang akidah, langsung disambung oleh Allah. Urutannya, surat Al-Baqarah. Coba lihat 5 ayat pertama. Setelah Allah menyebut, Zalikal kitabu la raiba fi, hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tiada keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa? Allah sebut pada ayat berikutnya ciri-ciri utama mereka. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Takwa adalah derajat yang paling tinggi, mengatasi semua derajat. Salah satu gelaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai orang yang paling mulia, walaupun diangkat sebagai rasul terakhir, tapi justru bagindalah yang mendapat gelaran Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu semua nabi, penghulu semua rasul. Orang pertama yang layak masuk syurga sebelum nabi-nabi yang lain, Nabi Muhammad. Dan salah satu gelaran Nabi Muhammad adalah Imamul Muttaqin, leader, pemimpin bagi semua orang-orang yang bertakwa. Sebabnya kalau ingin jadi insan yang bertakwa,
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hendaklah kita jadikan role model. Sebagaimana disebut oleh Allah pada ayat 21 dari surat Ali Imran. Maaf, dari surat Al-Ahzab. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagimu terdapat contoh teladan yang terbaik. Allah Subhanahu wa taala yang sebut. Sebabnya ingin jadi insan yang bertakwa mustahil, impossible. Andai kata dalam hidup kita tidak jadikan Nabi Muhammad sebagai manusia teladan. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Okey. Ini belum lagi kita bercakap kehebatan orang-orang yang bertakwa dari sudut lain. Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam Al-Quran, syurga Allah sediakan hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Lihat pada penghujung ayat 133 dari surat Ali Imran. Setelah Allah menyebut wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu memohon ampunan dari Tuhanmu dan syurga yang lebarnya saja bagikan jarak antara langit dan bumi. Itu jaraknya. Maksudnya lebarnya saja bagikan jarak antara langit dan bumi. Macam mana panjangnya? Panjang tentu lebih panjang dari lebar. Kalau lebarnya saja bagikan jarak antara langit dan bumi, macam mana panjangnya? Lalu apa kata Allah? Uiddat lil muttaqin. Syurga hanya Allah sediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Allah tidak sebut dengan istilah uiddat lil mu'minin. Syurga untuk orang yang beriman. No. Uiddat lil muslimin. Syurga untuk orang-orang Islam. No. Itu sebabnya adalah salah sangat pandangan yang mengatakan siapa yang berbuat amal-amal yang baik, dia layak masuk syurga walaupun dia non-Muslim. Salah sangat. Sangat-sangat salah. Allah tak pernah menggunakan istilah uiddat lil muslimin. Syurga hanya untuk orang Islam. Syurga hanya untuk orang beriman. Tapi yang Allah gunakan istilah uiddat lil muttaqin. Maknanya peringkat yang lebih tinggi lagi. Ini lebih-lebih lagi lah. Impossible. Mustahil. Orang kafir baik macam mana pun akan masuk syurga. No. Lalu mendakwa kononnya Gandhi juga layak masuk syurga. Mother Teresa juga layak masuk syurga. Ini semua dakwaan orang-orang yang tak ada akidah. Tak belajar akidah. La ilaha illallah miftahul jannah. Kata Nabi. La ilaha illallah adalah kunci syurga. Sedangkan orang kafir tak percaya. Hanya Allah yang mesti disembah. Ada yang percaya Isa anak Tuhan. Syirik. Orang Nasrani. Orang Yahudi, Uzair anak Tuhan. Syirik. Orang yang berbuat syirik. Segala jenis kebaikan, zero. Tidak ada value di sisi Allah. Lihat ayat 65 Az-Zumar. Ustaz ulang sekali lagi. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah segala
kebaikan-kebaikan kamu. Pada ayat yang lain Allah sebut kebaikan-kebaikan orang kafir haba'an mansura, tak ubahnya bagaikan debu yang diterbangkan oleh angin, tak ada guna. Walaupun menyumbang untuk mangsa tsunami 1 juta ringgit, zero. Walaupun baik bagaimanapun layanannya terhadap ibu bapa, zero, gara-gara kafir sampai mati. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Lagi-lagi orang-orang yang bertakwa dalam surat Maryam disebut, ketika meniti siratal mustaqim, hanya orang-orang yang bertakwa saja yang akan sampai ke destinasi, yaitu syurga. Sedangkan bagi yang tidak bertakwa akan dikait oleh api neraka yang bentuknya seperti belalai untuk menjatuhkan orang-orang yang sedang melalui titian siratal mustaqim. Nah, bila kita dah tahu begitu, hebatnya orang-orang yang bertakwa, perkara ini disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Apa kata Allah? Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Lalu Allah Subhanahu wa taala sifati orang-orang yang bertakwa pada ayat berikutnya. Apa dia ciri-ciri orang yang bertakwa? Ada 5 ciri-ciri orang yang bertakwa disebut terlebih dahulu dalam Al-Quran. Terlebih dahulu. Walaupun Al-Quran secara keseluruhannya adalah pedoman bagi orang-orang yang bertakwa, hudan lil muttaqin. Sekian banyak ciri-ciri orang yang bertakwa, lalu diawali oleh Allah Subhanahu wa taala 5 sifat orang yang bertakwa. Pertama-tama sekali, allazina yu'minuna bil ghaib, yaitu orang-orang yang beriman terhadap yang gaib. Wa yuqimuna salah, dan mereka mendirikan salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan sebahagian dari harta mereka infak, mereka nafkah kepada orang yang layak menerimanya. Okey, kita ambil ayat ini saja dulu. Kita teruskan dengan ayat berikut. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Sifat yang keempat orang yang bertakwa. Mereka beriman dengan apa yang Allah telah turunkan kepada engkau, hai Muhammad, dan apa yang telah diturunkan kepada orang-orang sebelum engkau, yaitu Quran, Taurat dan Injil. Kita mesti beriman. Bukan, walaupun Taurat dan Injil bukan pedoman untuk kita, tapi Quran. Tapi kita tak boleh menafikan Taurat diturunkan kepada Musa, Injil diturunkan kepada Isa. Nah, yang kelima, wabil akhirati hum yuqinun, dan terhadap hari akhirat, hari kiamat, kebangkitan setelah mati pada hari kiamat, mereka yakin. Wabil akhirati hum yuqinun. Coba tengok ciri-ciri orang yang bertakwa. Pertama, iman kepada yang gaib. Iman pada yang gaib ini pembahasan akidah.
iman adanya syurga, iman adanya neraka, iman adanya siratal mustaqim, iman adanya timbang menimbang amalan, iman akannya nikmat dan azab dalam kubur. Iman terhadap malaikat. Semuanya itu perkara gaib. Allah Subhanahu wa taala awali ciri-ciri pertama orang yang bertakwa. Iman kepada yang gaib, baru menyusul mereka mendirikan salat. Salat ini ibadah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ini muamalat, hubungan baik insan dengan insan, memberi nafkah. Di sini saja kita dah tahu dah. Allah letakkan masalah akidah nomor 1. Ini belum lagi yang ketiga, yang keempat. Mereka beriman terhadap apa yang Allah telah turunkan kepada engkau, hai Muhammad. Akidah lagi, iman pada kitab. Dan yang kelima, wabil akhirati hum yuqinun. Terhadap hari akhirat, mereka yakin. Akidah lagi. Allahu Akbar. Nak lari macam mana? Cuma sayangnya, sungguh banyak umat Islam baca Quran tapi tak faham. Tak baca terjemahannya. Tidak tadabbur Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala, seperti yang Ustaz jelaskan tadi di dalam tazkirah sebelum khutbah Jumaat, lebih kurang setengah jam, tentang kepentingan tadabbur. Tentang kepentingan tadabbur. Minta maaf, bukan kuliah sebelum Jumaat, tapi kuliah pagi tadi. Jam 10 pagi. Di bawah tajuk Tadabbur Al-Quran. Yaitu pembahasan kita tentang wasiat yang ke-40. Bab Tadabbur Al-Quran. Bagi bapa-bapa dan ibu-ibu yang memiliki buku ini, sila lihat. Dan boleh dengar YouTube pagi tadi. Tadabbur Al-Quran. Tadabbur berbeza dengan tafsir. Setiap manusia wajib tadabbur Al-Quran. Tapi tafsir Quran tidak wajib ke atas seluruh manusia. Sebab makna tafsir memahami perkataan demi perkataan yang ada dalam Al-Quran secara khusus. Dan orang yang menafsirkan Quran mesti ada syarat-syarat, memiliki ilmu alat. Antara lain, faham bahasa Arab, nahunya, sarafnya, balaghahnya, mantiknya, dan ilmu-ilmu Quran lainnya, asbabun nuzul, nasikh mansukh. Mereka mesti ada ilmu itu, baru boleh menafsirkan Quran. Tapi tadabbur tidak. Yaitu memahami secara umum. Itu sebabnya tadabbur wajib ke atas setiap muslimin muslimat. Allah Subhanahu wa taala tegur sikap orang-orang yang tidak mau tadabbur Quran. Dengan tidak tadabbur, maknanya orang tersebut tidak akan dapat melakukan suruhan Allah dan menjauhi larangan Allah. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat 24. Ayat 24 dari surat Muhammad. Afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha.
Mengapa mereka tidak mau tadabbur Al-Quran? Ataukah hati mereka sudah terkunci mati? Allahu Akbar. Begitu Allah menyindir orang-orang yang tidak mau tadabbur Quran. Sekali lagi, tadabbur wajib ke atas setiap muslim, muslimah. Tapi tafsir tidak. Hanya orang-orang yang ada kemampuan saja boleh menafsirkan Quran. Sebab Quran tidak boleh ditafsirkan tanpa ilmu yang disebut dengan ulumul Quran. Ilmu-ilmu Al-Quran. Nasikh, mansukh, asbabun nuzul, khas, am, kaedah-kaedah ilmu tafsir. Begitu juga grammar bahasa Arab, nahwu, sarafnya, balaghahnya, mantiknya. Itu hanya diwajibkan ke atas orang-orang yang punya ilmu alat. Tapi tadabbur tidak. Setiap manusia mesti tadabbur. Tidak tadabbur, mereka tidak akan mampu mentaati Allah. Sebagai contoh, semua umat Islam tahu, aqimus salah, dirikan salat. Wa atuz zakah, keluarkan zakat. Semuanya tahu. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, sempurnakanlah haji dan umrah semata-mata karena Allah. Wa bil walidaini ihsana, terhadap ibu bapa hendaklah kamu berbuat baik. Begitu juga la taqrabuz zina, jangan kamu hampiri zina. Jangan kamu rasuah, jangan kamu mencuri, jangan kamu berjudi, jangan kamu minum arak. Itu namanya tadabbur. Allah Subhanahu wa taala katakan orang yang tidak tadabbur Quran, hati mereka sudah terkunci. Ingat hadirin dan hadirat, orang yang hatinya terkunci itu adalah orang kafir. Itu sebabnya hidayah tidak masuk, sebab sudah ditutup, dikunci hatinya, sehingga hidayah petunjuk tidak boleh masuk. Sebagai bukti, orang kafir itu hatinya terkunci mati. Begitu juga pendengarannya tak suka mau dengar ayat-ayat Quran ditafsirkan. Matanya tidak mau lihat akan kebesaran Allah di alam maya. Rupanya itu adalah sifat orang-orang kafir. Ingin bukti? Lihat ayat 6 dan 7. Ayat 6 dan 7 dari surat Al-Baqarah, sambungan tadi. Sebelum itu, izinkan Ustaz menamatkan dulu 5 ayat pertama. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada keraguan di dalamnya. Panduan bagi orang-orang yang bertakwa. Siapa orang-orang yang bertakwa? Ada 5 sifatnya. Mereka beriman pada yang gaib. Coba lihat akidah dulu. Masalah iman dulu. Baru kedua, wa yuqimuna shalah, mereka mendirikan salat. Ini ibadat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, mereka infak rezeki yang Allah berikan kepada mereka kepada orang yang layak menerimanya. Ini lebih kepada muamalat, hubungan insan dengan insan. Nah, yang keempat, mereka beriman terhadap apa yang engkau telah turunkan. Allah telah turunkan kepadamu, hai Muhammad, yakni Al-Quran. Dan yang diturunkan kepada nabi-nabi sebelum kamu, yaitu Taurat, Injil, dan Zabur. Dan terakhir, wabil akhirati hum yuqinun, terhadap hari akhirat mereka yakin. Lalu apa kata Allah? Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka yang telah memiliki 5 sifat itu, mereka itulah yang telah mendapat hidayah daripada Allah. Merekalah orang-orang yang beruntung. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna minhum.
Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang bertakwa yang memiliki sifat-sifat tersebut. Kabulkan doa kami, ya Allah. Nah, setelah menyebut ciri-ciri orang-orang yang bertakwa, apa kata Allah tentang orang kafir? Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sesungguhnya orang-orang kafir, innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sesungguhnya orang-orang kafir itu sama saja bagi mereka. Engkau beri peringatan atau engkau tidak beri mereka peringatan, mereka tetap saja tidak mau beriman. Rupanya itu ciri-ciri orang kafir. Mengapa Allah Subhanahu wa taala sebut mereka tak mau beriman? Padahal sudah diberi nasihat, diberi peringatan. Apa sambungannya ayat 7? Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Karena hati mereka sudah terkunci mati. Pendengaran mereka tertutup. Tak mau dengar ayat-ayat Quran ditafsirkan. Mata mereka ditutup dari melihat kebesaran dan keagungan Allah. Itu sifat orang kafir. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat 7? Walahum azabun azim. Bagi mereka azab yang besar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rupanya orang-orang yang tidak mau tadabbur Al-Quran, Allah sebut hati mereka sudah terkunci. Orang-orang yang hatinya terkunci itu adalah sifat orang kafir. Tapi berapa banyak dari kalangan umat Islam yang tak suka dengar ceramah-ceramah agama. Alhamdulillah, kita bersyukur. Kita buat program ini yang mula-mula kita isi dengan 2 kalimah syahadat. Kemudian kita susuli nanti dengan kitab-kitab akidah Ahlussunnah wal Jamaah atau tafsir Al-Quranul Karim atau Al-Asma'ul Husna. Semua itu, semuanya ada dalil-dalil dari Quran dan Sunnah. Namun demikian, hebat dan kuat macam manapun dalil yang kita sampaikan, masih terdapat dari kalangan umat Islam yang tuduh kita bukan-bukan dengan tuduhan-tuduhan liar. Kononnya kita ini sesat. Allahu Akbar. Sungguh berbahaya. Kita tak katakan mereka itu kafir. Tidak. Tapi pada mereka ada sifat orang-orang kafir. Tak suka tadabbur. Tak mau buka telinga untuk dengar penjelasan demi penjelasan. Padahal mengaku sebagai orang intelek, educated, di mana budaya orang-orang intelek, show me the proof. Tapi sayangnya, mereka hanya memerlukan bukti dalam hal-hal keduniaan. Tapi dalam hal-hal agama, lebih-lebih lagi akidah, ikut saja cakap guru. Na'udzubillah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, itu bukti yang kelima. Kita teruskan dengan bukti yang keenam. Bukti yang keenam. Andai kata kita perhatikan dengan seksama urutan ayat-ayat Al-Quran, maka kita akan menemui perintah yang pertama sekali. Nah,
Pertama sekali Al-Quran surat Al-Fatihah. Kemudian disambung dengan surat Al-Baqarah. 20 ayat yang pertama surat Al-Baqarah, 20 ayat pertama surat Al-Baqarah menyebut tentang 3 jenis manusia. 5 ayat pertama tentang Al-Muttaqin, orang yang bertakwa. Kita dah jelaskan tadi. Ada 5 ciri-cirinya. Golongan yang kedua, orang kafir, disebut oleh Allah 2 saja. Ayat 6 dan 7 tadi. Sesungguhnya orang-orang kafir, sama saja bagi mereka engkau beri peringatan, nasihat, tazkirah, atau engkau tidak beri peringatan, mereka tetap saja tidak mau beriman. Sebabnya apa? Karena hati mereka sudah terkunci. Telinga mereka tak mau dengar bukti-bukti dan dalil-dalil, hujah-hujah Quran dan Sunnah. Mata mereka tertutup. Bagi mereka azab yang pedih, azab yang besar. Siapa golongan yang ketiga, Pak Ustaz? Golongan yang munafik. Yaitu orang yang hanya mengatakan beriman di mulut, tapi dalam hati tidak mau beriman. Ini namanya munafik. Orang yang hatinya berpenyakit. Kalau untuk menyatakan orang yang bertakwa cukup 5 ayat. Kalau untuk menyebut tentang orang-orang yang kafir cukup 2 ayat. Maka bermula dari ayat 8 hingga ayat 20, semuanya menceritakan tentang golongan hipokrit. Islam pada luarnya, namanya, tapi dalam hatinya tak suka kepada ajaran Islam. Itu namanya munafik. Orang munafik ada 2 sifat. Sifat orang Islam ada, sifat orang kafir juga ada. Bila ada kombinasi ini, mereka dipanggil munafik. Kombinasi macam mana, Pak Ustaz? Zahirnya macam orang Islam, salat, naik haji, pergi umrah, zakat, puasa. Tapi dalamannya, batinnya tak suka pada hukum hakam Islam. Dan untuk mengetahui orang munafik agak susah. Disebabnya Allah menggunakan 8 ayat untuk menceritakan orang-orang munafik. Nah, kita tidak belajar tafsir. Cuma tidak beri gambaran. 20 ayat pertama Al-Baqarah adalah menceritakan tentang 3 golongan manusia. Mu'minun, muttaqun, 5 ayat pertama. Ayat 6 dan 7 Al-Kafirun. 8 hingga 20 Al-Munafiqun. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, di mana perintah pertama yang datang daripada Allah? Jawabnya, kita tidak dapati perintah Allah itu dalam surat Al-Fatihah. Tak ada. Perintah Allah ya. Adapun ihdinas siratal mustaqim itu doa dari bawah ke atas. Sebab dalam kaedah bahasa Arab, fi'lul amr, yaitu perintah, dia ada berbagai-bagai motifnya, objektifnya. Kalau dari atasan kepada bawah namanya perintah, order. Dari Allah kepada umat. Tapi bila dari bawah ke atas, itu namanya doa. Perintah juga, tapi doa. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjuki kami jalan yang lurus. Itu doa, bukan perintah, bukan memerintahkan Allah. Tapi mula-mula perintah datang daripada Allah. Dia jatuh pada ayat 21 dari surat Al-Baqarah. Apa bunyinya?
Ya ayuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei sekalian manusia, ya ayuhan nas, hei sekalian manusia, sembahlah olehmu akan Tuhanmu. Maksudnya, beribadatlah kamu hanya kepada Tuhan yang telah mencipta kamu dan yang telah mencipta orang-orang sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu menjadi insan yang bertakwa. Mudah-mudahan kamu menjadi insan yang bertakwa. Jadi bukti yang keenam dalam Al-Quran, perintah pertama yang datang daripada Allah tidak terletak pada surat Al-Baqarah, surat Al-Fatihah, juga tidak terletak pada 20 ayat pertama Al-Baqarah. Tapi perintah pertama dari Allah kepada manusia agar mereka mentauhidkan Allah. Tauhid uluhiyah yang dipanggil juga dengan tauhid ibadah. Sembahlah Allah yang telah mencipta kamu. Ini lagi-lagi memberi isyarat bukti bahwa akidah adalah sesuatu yang perlu diberi keutamaan, priority sebelum yang lain-lain. Nah, yang ketujuh, kita teruskan bukti yang ketujuh. Sebenarnya ibadah salat bukanlah arahan pertama yang dibebankan oleh agama kepada ibu bapa. Ustaz jelaskan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang betul ada sebut, muru auladakum bisab'in wadribuhum li'ashrin. Suruh anakmu salat sejak umurnya 7 tahun dan pukul dengan pukul mendidik kalau 10 tahun masih lagi belum salat. Tapi hadirin dan hadirat, jangan anggap itu perintah pertama dalam kita mendidik anak. Oh, kalau begitu apa dia, Pak Ustaz? Puasa ke? Zakat ke? Umrah ke? Suruh anak naik haji ke? Kalau bukan salat? Bukan. Itu lebih lagi lah kemudian setelah mereka baligh. Tapi yang pertama-tama sejak daripada anak umur 1 hari baru dilahirkan, sudah ada arahan dari Nabi. Iftahu ala sibyanikum awwa kalimatin bila ilaha illallah. Bukalah pendengaran bebimu yang baru lahir dengan kalimat la ilaha illallah. Itu sebabnya ada syariat azan dan qamat kepada baby yang baru lahir. Azan sebelah kanan, qamat sebelah kiri. Tak kira baby boy atau baby girl, salah ya. Azan untuk anak laki-laki, qamat untuk anak perempuan, bukan. Tapi telinga kanan hendaklah diazankan sejak umur 1 hari lagi. Telinga kiri baby diqamatkan. Apa kandungan dari azan dan qamat? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akidah lagi. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu maksudnya la ilaha illallah. Jadikan sebagai pertama-tama yang mereka baby itu dengar baru lahir,
la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, mudah-mudahan bila dewasa baby tersebut hanya Nabi Muhammad dia jadikan sebagai role model, contoh teladan. Baru kemudian hayya 'alas salah. Baru kemudian hayya 'alas salah. Bukan awal-awal lagi hayya 'alas salah. Begitu juga qamat, Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Semuanya itu adalah akidah. Itu bukti yang ketujuh. Sekarang kita masuk bukti yang ke-8. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika baginda mengutus Muaz bin Jabal ke Yaman sebagai gubernur, Muaz bin Jabal diangkat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu dikirim dari Madinah menuju ke Yaman sebagai gubernur Yaman. Sedangkan di Yaman pula banyak orang Nasrani Kristian. Apa kata Nabi? Menyuruh agar Muaz bin Jabal awali dakwahnya dengan menyebut, innaka ta'ti qauban min ahlil kitab. Engkau wahai Muaz bin Jabal akan bertemu dengan ahli kitab Yahudi Nasrani di Yaman. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilaihi syahadata an la ilaha illallah wa fi riwayatin ila yuwahhidullah. Jadikanlah dakwahmu seruan yang pertama kamu seru kepada mereka, suruh mereka menyebut la ilaha illallah atau suruh mereka mentauhidkan Allah. Fa inhum ata'uka lidzalik fa'limhum anna Allah aftarada 'alaihim khassa salawatin fi kulli yaumin wa lailah. Bila mereka sudah mengucap dua kalimat syahadat, baru seterusnya kau suruh mereka salat 5 kali sehari semalam. Wa inhum ata'uka lidzalik fa'alihum anna Allah tarada sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu 'ala fuqaraihim. Apabila mereka sudah mentauhidkan Allah la ilaha illallah, kau ikuti dengan perintah supaya mereka salat. Bila mereka sudah mentaati perintahmu agar salat, baru beritahu kepada mereka agar mereka keluarkan sedekah, yakni zakat, kepada orang yang layak menerimanya. Coba tengok urutan dalam berdakwah. Itu sebabnya adalah salah sangat bila pendakwah atau ustaz-ustaz mengislamkan orang-orang kafir jadi muallaf. Pertama-tama didahulukan salat. No. Lebih-lebih lagi kalau didahulukan tutup aurat. No. Lebih-lebih lagi kamu jangan makan babi lagi. Bukan. Kita tahu itu semuanya perintah dan larangan. Tapi dari sudut priority, apalagi awal-awal lagi sudah suruh sunatan atau khatan, lagilah kawan tu takut. Itu membuktikan bahawa orang berkenaan tidak tahu urutan dakwah mana yang patut diberi keutamaan dan prioriti. Suruh mengucap 2 kalimat syahadat. Jelaskan apa itu maksud 2 kalimat syahadat. Tumpukan itu walaupun berbulan-bulan. Baru bila dah mantap, suruh salat, baru keluarkan zakat.
Itu urutan yang betul. Itu sebabnya begitu sampai di Malaysia tahun 80, Ogos 80, ditugaskan di Kedutaan Arab Saudi, Islamic Counselor, sebagai pendakwah Kedutaan Arab Saudi. Setelah melihat suasana demikian, ini 40 tahun yang lalu, baca Quran lancar, tapi tak faham. Ustaz buat buku tafsir. Pembelajaran Islam selalu ditumpukan pada ibadat. Ustaz tulis buku Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Akidah kurang mendapat tumpuan. Ustaz tulis kitab Akidah 3 jilid. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1, jilid 2, jilid 3. Amalan masyarakat terhadap Al-Asma'ul Husna lalu dilagu-lagukan. Baca sekian kali, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman. Minta rezeki, Ya Razak, Razak. Ustaz buat buku. Mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna. Semua ini kita buat karena kita faham itu yang perlu kita utamakan sebelum kita masuk bab-bab yang lain. Coba lihat mana-mana kedai buku agama, semuanya penuh dengan bab-bab ibadat dan akhlak. Jarang-jarang kita lihat kitab tafsir, kitab akidah, dan lain-lain. Minta maaf, bukan bermaksud untuk membangga diri, tapi tidak cerita. Urutan dalam belajar agama, akidah mesti dahulu. Quran mesti faham tadaburnya. Baru sempurna dalam kita mentaati Allah Azza wa Jalla. Okey. Nah, sekarang kita masuk yang ke-9, yang terakhir. Yang ke-9, akidah yang bersih daripada sembarang syirik. Kalau kita katakan akidah itu adalah iman, iman adalah akidah, betul? Tapi orang beriman belum tentu selamat. Belum tentu orang beriman layak masuk syurga. Orang beriman belum tentu aman daripada siksaan Allah. Kecuali jika imannya tidak bercampur syirik. Ini buktinya. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang ke-82 dari surat Al-An'am. Apa kata Allah? Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Orang-orang yang beriman melalui mereka tidak campurkan iman mereka dengan zalim, mereka lah orang yang akan aman dari siksaan Allah, dan mereka lah orang-orang yang mendapat petunjuk. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, ketika ayat ini turun, para sahabat tidak faham maksudnya. Tidak faham. Apa kata mereka? Termasuk sahabat-sahabat besar, Abu Bakar, Umar, Osman. Ya Rasulullah, kita orang-orang beriman mana ada yang tidak pernah buat zalim? Sikit banyak mesti ada buat zalim.
Menurut kepahaman mereka, zalim itu adalah dosa. Sebagaimana istilah yang digunakan oleh atuk dan nenek kita, Adam dan Hawa, ketika mereka kecundang, makan buah larangan, ikut rayuan syaitan. Lalu mereka berdosa karena melanggar larangan Allah. La taqraba hadhihi syajara. Kamu berdua, hei Adam dan Hawa, jangan hampiri pokok ini. Karena godaan iblis bukan hanya hampiri, makan buahnya lagi. Lalu begitu makan buah larangan Allah, lalu pakaian syurga mereka dicabut oleh Allah dalam keadaan malu. Mereka ambil daun-daun syurga tutup aurat mereka. Demikian diceritakan dalam Al-Quran. Lalu memohon pada Allah. Apa bunyi permohonannya? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Oh Tuhan, kami telah menzalimi diri kami. Kami telah buat dosa, ya Allah. Sekiranya Engkau tidak kasihani dan ampuni, sudah tentu kami termasuk orang-orang yang rugi. Para sahabat Nabi memahami dosa itu zalim. Memang iya pun. Dengan dosa kita telah menzalimi diri kita. Betul tak dengan dosa berzina, minum arak, berjudi, melayakkan diri ini dihumban dalam api neraka Jahannam? Bukankah itu bermakna kita telah menganiaya diri sendiri? Coba dengar penjelasan Nabi. Wahai para sahabat, bukan itu maksud zalim. Kamu tak pernah baca ke surat Luqman ketika Luqman menasihati anaknya, Ya bunayya, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim. Hei anakku, jangan buat syirik terhadap Allah, karena syirik itu adalah zalim yang amat besar. Jadi maksud ayat ini, orang-orang beriman tidak boleh campurkan iman mereka dengan zalim, dengan maksud tidak boleh campur iman mereka dengan syirik. Yes. Itu tafsiran yang betul. Coba lihat berapa banyak dalam masyarakat kita mengaku beriman, tapi masih lagi percaya ramalan bomo. Berapa banyak dalam masyarakat kita orang-orang yang pergi ke kuburan-kuburan tertentu, bayar nazar, minta kepada orang-orang yang sudah meninggal dunia supaya disampaikan hajatnya kepada Allah. Semua perbuatan itu adalah syirik. Mengapa itu berlaku? Jawapannya mudah saja. Karena belajar Islam dari fiqh, bukan dari akidah. Belajar Islam dimulai dengan salat dulu, bukan dengan 2 kalimat syahadat. Sedangkan syarat agar amal diterima ada 2. Pertama, mesti ikhlas lillah. Itu dilambangkan oleh la ilaha illallah. Yang kedua, syarat ibadat-ibadat kita, salat, puasa, zakat, haji, mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu isyarat yang tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. 2 kali kalimat syahadat kabur. Sebab kita bukan salahkan masyarakat. Yang salah itu tuan-tuan guru. Tidak mengawali pembelajaran Islam dengan akidah, dengan 2 kalimat syahadat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbalik kepada persoalan. Kalau kita setuju dengan penafsiran Nabi, ingat ya, khasnya kelompok yang anti hadis. Hanya ambil Quran, anti hadis.
Tolong perhatikan ayat 44 dari surat An-Nahl. Wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Ini di antara tugas utama Nabi. Dan kami telah turunkan kepada engkau, hai Muhammad, Al-Quran, supaya kamu jelaskan kepada umat manusia apa yang Allah maksudkan dari ayat itu. Itu sebabnya bila kita lihat terjemahan English, litubayyina linnas, kami telah turunkan kepada engkau, hai Muhammad, Al-Quran, litubayyina linnas, diterjemahkan dengan to explain clearly. To explain clearly. Quran menyebut aqimus salah, dirikan salat. Nabi explain bagaimana memulai salat, di mana tangan hendaknya diletak, apa patut dibaca ketika qiyam, bagaimana rukuk, bagaimana i'tidal, bagaimana sujud. Nabi yang explain. Perintah Allah hanya dirikan salat. Wa atuz zakah, keluarkan zakat. Kutiba alaikumus siyam, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Macam mana puasa? Bila sepatutnya kita pasang niat? Bila kita baru boleh berbuka puasa? Bila sepatutnya kita sahur? Wa atimul hajja wal umrata lillah. Awak dari kawasan Asia Tenggara, dari mana awak mesti miqat? Laki-laki pakaian umrahnya macam mana? Pakaian ihramnya macam mana? Perempuan bagaimana? Tawaf berapa pusingan? Bermula dari mana? Melontar jamarat. Batu sebesar apa? Berapa bilangan batu? Ukuf di Arafah berapa hari bulan? Semua explanation tersebut datang dari Nabi. Golongan anti hadis. Macam mana awak tidak salah kalau hanya pakai Quran? Perhatikan ayat 44 dari surat An-Nahl. Kononnya anda kata kami pakai Quran. Tapi fahami ayat itu ayat Quran juga. Bahwa tugas Nabi bukan sekedar menyampaikan, tapi explain. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbalik kepada persoalan. Bila kita dah yakin penjelasan dari Nabi Muhammad lah yang paling tepat terhadap ayat Quran, berdasarkan penjelasan itu, dapatlah kita terjemahkan ayat tadi. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, lalu mereka tidak campur baurkan iman mereka dengan syirik. Hanya mereka saja yang akan aman dari siksaan Allah. Ini bermakna beriman memang beriman, tapi syirik buat juga, orang tersebut tidak akan aman dari siksaan Allah di akhirat. Dan orang tersebut tidak lagi mendapat hidayah atau petunjuk daripada Allah. Ustaz kira untuk petang ini cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan 9 bukti keutamaan ilmu akidah dapat kita fahami. Apalagi kita ada buku, kita boleh ulang baca. Apalagi tim letakkan YouTube di dalam kita punya grup, ulang lagi. Bagi pandangan Ustaz, pengulangan dalam bab akidah dalam hal ini sangat-sangat penting. Sebab dia adalah perkara yang paling utama dalam Islam. Kalau akidah rosak, semua jadi rosak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz tidak pasti, Datuk, ada apa-apa pertanyaan atau kita cukup sampai sini saja dulu?
Okey. Kalau tidak ada apa-apa pertanyaan, mari kita tutup dengan sama-sama membaca doa. Tolong aminkan. Apalagi timing ini, timing yang sangat mustajab bila kita berdoa hari Jumaat in between asar to maghrib. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sama ada mereka masih hidup atau telah meninggal dunia. Sebagai mereka telah bekerja keras mendidik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada petang ini kami baru tahu begitu pentingnya persoalan akidah. Bila akidah rosak, segala bentuk kebaikan kami tidak ada nilai di sisi-Mu. Dengan 9 bukti yang kami dengar pada petang ini, membuat kami yakin, seyakin-yakinnya, bahwa persoalan akidah adalah persoalan yang perlu diutamakan. Terutama tentang mentauhidkan Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, ya Allah, berilah kami kekuatan untuk senantiasa menambah ilmu, yaitu ilmu akidah. Begitu juga ilmu tentang tafsir atau tadabbur Al-Quran. Sebab segala yang tertera dalam Al-Quran adalah benar belaka. Dan pada masa yang sama kami juga mohon Engkau lindungi kami, ya Allah, daripada memiliki sifat orang-orang kafir. Yaitu Engkau tutup hati mereka, Engkau tutup telinga mereka, Engkau tutup mata mereka daripada mendengar kebenaran dan melihat kebesaran Engkau di alam maya ini. Kami mohon dilindungi, ya Allah. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Ya Allah, berilah kami, tunjukilah kami jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat dari kalangan para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Ghairil maghdubi 'alaihim minal yahud waladdallin minan nasara. Dan kami mohon dilindungi, ya Allah, daripada tergolong ke dalam golongan orang-orang yang Engkau murkai seperti orang Yahudi. Kami juga mohon dilindungi, ya Allah, daripada golongan-golongan yang sesat yang ditafsirkan oleh Nabi sebagai orang Nasrani, Kristian. Ya Allah, ya Tuhan kami, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan beri kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran itu dengan sekuat-kuatnya. Sebaliknya, perlihatkan juga kepada kami kebatilan atau kesesatan akan kebatilan dan kesesatannya, dan beri kami kekuatan, ya Allah, untuk menjauhkan kesesatan dan kebatilan itu sejauh-jauhnya. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh. Dan tolonglah jangan Engkau akhiri kami dalam keadaan yang tidak baik. Na'udzubillahi min dzalik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.